Señor surtidor, cada que enciendo mi calentador se escucha como caso de carnitas y hay veces que hasta me da hambre. ¿Esto es normal? Probablemente es porque no comes a tus horas y es normal que te dé hambre. Normalmente un calentador que se escuche forzado o el quemador se escuche forzado es porque tiene una mala instalación de gas. ¿Qué te recomiendo? Recomiéndale a tu plomero que te lo instale con una manguera de media para tener un mejor flujo, ya que nuestros equipos cuentan con quemadores silenciosos. Si tienes más dudas, déjanos tus comentarios y recuerda que con Calorex un buen baño te cambia el día.